Ini kemungkinan pas hari sepinya mungkin ya. Ya, pas hari kena gelodo ini. Sultan Class. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for. Rekan 178. To your hands, a plan your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours. Kejar-kejaran. Power, don't be fucking sour. Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters. They're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Hampir saja. Ini pemotor ini terlalu nekat. Ayo. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all NPM wanna win, eksekutif. yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Samande. You got heart, are you mean? Got some scars, got some knees. Rekan 122. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve it Sipai now. lidah menuju Palembang. Epastar. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Disusul sama ANS Turismo. Ini menuju Jakarta. Kirana. Assalamualaikum bosku, bagaimana kabarnya? Admin mendoakan semoga sehat walafiat, hendaknya amin. Siang ini admin akan mencoba mereview bus akap Sumbar di dalam terminal Baris Solo. Bagaimana informasinya? Yuk kita lihat bosku. Ada 2 unit Epastar di loket resmi. Yang pertama ada Epastar yang bergelar Punti Kayu. Ini berangkat dari Bukit Tinggi menuju Palembang. Sedangkan ada di belakang lagi Epastar Dia Sultan. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Yuk kita lihat bosku. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands. Dia Sultan, di bawahnya ada gelar Legowo. Baris Solo. Yuk, ini berangkat menuju Palembang.
Jadi buka deh. It's only worth it if you work for it. Yap. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I win the crown. Makin laksa mo. Tangan mo. Malek. Berangkat dari mana tadi Pak Malek? Dua. Payakumbuh. Ini start jam berapa? Start Sembilan. jam 9. Jam 8 dari Payakumbuh. Payakumbuh jam 8 kok telat. Sedangkan hari udah setengah 1. Iya. Ini menempuh makan waktu sekitar 4 jam nih. Ini apa yang menghambat perjalanan? Menunggu penumpang dari Padang. Oh, dari Padang. Jadi penumpang dari Padang itu naik di Payakumbuh. Penumpang yang naik dari Padang naikin mobil Palembang ke Padang Panjang. Oh, jadi mampir di Padang Panjang. Menunggu di Terminal Padang Panjang. Oh, gitu ya. Berarti berangkat dari Padang nggak ada ya? Satuin. Cuma satu ini. Berarti untuk keberangkatan Padang Jakarta Epastar de Sultan ini berapa unit? 3 semua Pak. 3. Palembang 2, Jakarta 1. Jakarta 1, Palembang 2. Berarti untuk Padang Jakarta 1 ya. Ini udah kali berapa ini berangkat dengan De Sultan ini? 3 trip ya. Selama 3 trip ini bagaimana rasanya membawa Epastar? Sementara aman dan nyaman saja. Aman ya? Selalu menikmati. Itulah keceriaan Bang Jago, bosku. Baiklah. Sudah jalan. Sudah jalan. Iya, sudah jalan. Kurang sembayang lu tukar lu. Mati lo tolong. Pak Tommy lagi galau. Nyut kepalanya. Galau. Galau. Kepalanya nyut. Kebetulan beliau lagi apa? Kata orang Padang sawah lengang betul tidak penuh. Iya. Mendenyut kepala. Aman dah. Kalau berusaha udah semaksimal mungkin beliau. Iya. Cuma namun orang itu yang belum ada ya penumpangnya yang belum ada. Ini kemungkinan pas hari sepinya mungkin ya. Ya. Pas hari kena gelodo ini. Gelodo. Ya, ini gelodo ini. Betul. Minyak naik, ongkos naik, jadi penumpang kaget. Untung Iya. nggak stroke penumpang nih semua. Oh iya betul. Bukan minyak aja yang naik, bawang, cabai, semua naik. Sembako ya. Sembako naik. Dia agak ngontak dia. Ini jauh mengontak ya penumpangnya di Epastar ini ya. Bukan dia pasar aja Pak. Setiap perusahaan ada pengaruhnya. Ada pengaruh ya. Ada. Seluruh perusahaan sumber itu ada pengaruhnya. Sangat terpengaruh gara-gara bahan bakar naik ya. Mungkin untuk sementara ini ya. Ya. 16-19 ribu. Bang, ini langsung ke Jabodetabek apa ke Bandung? Bandung ya. Malam aku selesai. bos. Kalau di Bandung loket Epastarnya di mana? Caringin. Aku telepon dari- Caringin. Jadi Di sebelah dekat mana itu? Pasar. terus katanya mau Soekarno-Hatta. dibayar. Tahu-taunya paginya Apa berdekatan dengan bos Semua. Semodo? Supirnya Semua ya. nggak Arah ke dibayar. apa? Pasir Koja. Anjing kata gue. Katanya dibayar semalam ke siangnya nggak. Transport Express Jaya. Piala Dunia.
Yo, bra. Betul ya. Ya. Ikut. Sama-sama lah ikut. Amas peroleh. Kemana anak apa yang itu? Dah kawan itu. Aku takut. Lah. Betul je kurang. Nah, beginilah keakraban anak mania YouTuber bersama Bang Alek atau Bang Jago. Ya, lei. Masuk sekolah coba, masuk sekolah. Lei. Jongkok ni ada, jongkok ni. Abang kata nak langit-langit kan puan ni. Dah, tadi asyik nanti. Legowo. Kata-katanya Om. Makanya jangan sok tahu, Tuhan pun mau tahu. Mantap.